na beyemo nturo Omogusii ntugwende gwanchirana there's time and season for everything. Ngakinire yo kugesa ngakinire yo gusimika tegwikana ngakitiri serikali ya choriro tugwende guchaka gusabira abantu baita magenderero nintu twachaka ese kintu nyetingete proper ntotaite bantu baita banyari magenderero asabara. That is very selfish. Number 2 ndubwato bonche some sense of entitlement. Tiango tena iyo ntona chanka manya Dennis muraimbia no mubitai siasa ni interest. You're right. Bonega okorindu byanege kubwati gusewa munyoro gari arochina naki igali bakali igano narangiri tibakali yana norirega koigure nchengo bonega sing sanste se William Samoei Ruto kamno uri bakali yanirire nero munyite nero ndangi nero ngire gasi nkuragirira. Yes, kwararire so twatwariro bonchibulia twebabuna nka yego ikera buna ntu Omogusii togocha tutebona obonje tige turabiko bonje kando turarwanira Omogusii. Forums that are very important bune visit a president ya Konde State House. Yes, that is not something abantu bakomyoka matanga go criticize. Abantu bakonyoka kumyoka yani konyorere topic yo gukwanira nabona abantu bali bachete gali bali go support mwana wetu ndiye go support igomono Omogusii atete gotena Omogusii tanyora kende for another 2 years. Is that what we are telling Omogusii? Tigatura gesa togese inga kiyugo egoika tokonyore area ito yesanire tumenye kunyituma guchiejiro. Okay, because togochaka gotena nimbwate eri turanye pima no gupimora na kairi akakaonga kigakuminyoka umenye ko kaira mugondu gatega uchiko kagake ngiki bakoroke choki ugatena rimo mugondu. So it's important for us to understand na tugwente kutuga be very selfish. Tugwente go chamo tugwente kutuwa unity na ande murayo ndibwensi kwiruka nero murayibo Omogusii tabase kwiruka murayibo Omogusii iga SMP tigairo ko murayibo Omogusii ekera achiro rangiri abaraya. Okay, bonsipi because ekero reisa abana njabonega ekero mugako na ise konyuma na abana na munyorira abandi taguchaka kubagua mna ayoyo kwanyorete nkakigete ayibono kurabera kando bono uyu nanyora nae tigandi mutrichi abana bonsi bako babao ide kerentane gusenini bonsi na babao. So if you're coming in bnumurai inchungo tema kurangiria abana bonsi bawamo babekamo apart from the leaders so that we don't feel into what entitlement. Opinion shapers igali naroche baba mugaka manoti tugata baba mugaka abayiga bagaka bakuru babo Jimmy abagaka mbali bali abakuru bali ngisiasa kali barete ngamo bonsi pi namba ibere ntubagegete kwanza nchebone ngekarongote umwana itu ngote matiangi noyo itu na maraga noyo itu because ntogote na mwana itu yo muno monene kubugoyonde kia kamuna njo muibuli nyoreta abana babiri tingote no yege sinja chitaka bomoke bono yega no muye kubugoyonde bonzi na abaitu. We need to sit down as a community kama togo chore kingpin nani ntogo chora tuagote nene kitorangi tokore na abono goisani lakini kero goisani tu ochori you also follow direction togote biga gende nsemeyiga otegerera ideas zetu nkwarora barayi bagotena ne tutete tutware 900,000 votes cheitwamo na tumanyi kubagini yani already mwagatoro kiringo bagini mogochia ono nje bwali ndwe serikali ga nchinganye Abagusii baitu mbanyora magendero 2 years tukanyine muche mubagini ese serikali yibyo gucha no mwamwire mugende muboli chikura monyore 900,000 votes mugende mumanyi guchikubagini busigalia ne serikali yiywe guchigocha ndome thinkiro ukimo guchikoegwa tukanyirire Abagusii baitu bachandikete. It is very wrong and selfish.